Los funcionarios de Justicia de Vigo han abierto hoy la campaña contra la privatización del registro civil con el fin de paralizar el traspaso que va a hacer el Gobierno de este servicio público a los registradores mercantiles, tras haber invertido millones en la informatización de sus bases de datos. Os damos por comenzada a campaña de la ciudad de Vigo, de Galicia, entendemos que a nivel estatal, porque estamos interconectados con el resto de los registros civiles que existen en toda España, con intención de paralizar... esto que entendemos é un ataque directo non ao Servizo Público, senón un ataque directo aos cidadáns. Para mostrar su apoio, un centenar de funcionarios vistieron unha camiseta amarilla con el lema Non a privatización do registro civil, en unha roda de prensa que se ha celebrado esta mañana en el Salón de Actos del Colegio de Abogados. Señalan que Vigo é un dos lugares onde máis enérgicamente se está protestando contra o plan gubernamental. Este é un nicho dos que quedaban por explotar para, o do goberno, Aquí onde podemos sacar cartos. Bueno pois pues este é un nicho que quedaba por explotar e ahora neste momento están a eso e intentando explotarlo en beneficio pois pues, de uns poucos, moi poucos familia rajoy, familia Gallardón e amigos. É mentira absoluta que exista un, a intención de que o reso civil sexa gratuito. Poderían cobrar por poristo de seguros e de atos de última vontade e eh, inscripción de todos os poderes das persoas físicas e, eh, a súa revocación eh, direccións e efectos de notificacións os libros de familia os libros de familia que a día de hoxe son absolutamente gratuitos que onde se recolle a nosa vida porque para iso se chaman libros de familia por eso poderían cobrar pues estaríamos falando que tamén poderían que pretenden que os registradores mercantís tamén podan cobrar a través de dos arancéis por cualquier tipo de xestión que actualmente é gratuita no registro. Outra cosa por la que se pagaría serían los certificados de nacimiento para sacar el DNI, que é obligatorio, ya lo sabéis. Eh, te, te piden además el carné para simplemente para meter al niño en un equipo de fútbol, o sea, a narices hai que hacerle carné de identidad al niño. Los certificados de defunción, que son tan necesarios para esa pensión de viudedad. Para acreditar tu estado civil de viuda, también cuando vas a pedir una prestación, eh, los expedientes de matrimonio. Además, apuntan que la medida entraría en vigor a partir de julio de 2015 y los registradores mercantiles asumirán esta oficina judicial. La primera mentira que se utiliza por parte de gobierno, de gobierno. en particular do señor Gallardón e a voz que pon o señor Catalá é dicir que o registro civil vai a seguir levado por funcionarios públicos cando equipara a funcionario público os registradores mercantís os registradores mercantís por unha sentenza do Tribunal Superior de Susti... perdón, por o Tribunal Europeo de 2009 Regula clarísimamente que os registradores mercantís non teñen condición de funcionarios porque cobran arancéis, porque son autónomos e porque non teñen eh non son eh membros, non se regulan por ningunha das regulacións que temos os funcionarios públicos. Vai entrar esa lei en vigor, pero bueno, teñen un aí un, un primeiro terían que eh derogar a lei de 2011 porque despois eh aprobar esas no, ese nova lei que están tramitando ahora no goberno, o sea, que non se sabe, é kafquiano totalmente, eh sobre todo opaco hacia Los ciudadanos se hacen los trabajadores que no nos tienen en cuenta para nada. Lo que hará el gobierno será ampliar el número de gestiones por las que se va a cobrar y a eso se unirá el posible desplazamiento de los ciudadanos a Pontevedra para realizar los trámites obligatorios. ¿Qué vamos a hacer? ¿Que ir todos los ciudadanos a Pontevedra para pedir las certificaciones? ¿Asente de Cambados, de Porriño, de Pontareas, de Vigo? ¿Qué vamos a ir en, en autobús? ¿Pagar una asesoría? ¿Voltamos otra vez lo mismo? ¿Multiplicar los costes de todo el que repercutan sobre los ciudadanos? Una funcionaria del registro civil ha revelado que la magistrada de Galicia ha suspendido el señalamiento de bodas civiles a partir del 15 de julio de 2015, cuando se efectúe el traspaso. En la oficina de Vigo continúan poniendo fechas para las bodas en agosto, pero sin garantizar a los novios que se vayan a poder celebrar. Esto queremos revisar muy claro, que no es un problema. dos traballadores de justiza non é un problema da administración de justiza isto é un problema da cidadanía un problema da cidadanía que debemos loitar e que loitaremos, dende logo e igual que fixemos fai un ano e medio cando o señor Gallardón intentou impoñer non, sea, non só a lei do aborto que por suposto, sino o intento das tasas judiciais, o intento da privatización de, de, da privatización do registro civil os traballadores estaremos aí para evitar que isto ocurra Para implicar a todos los ciudadanos se llevará a cabo esta campaña que comienza hoy y que tiene como objetivo llegar a la ciudadanía para demostrarle y decirle en qué afectaría directamente sobre los ciudadanos eh, esta reforma eh, sobre todo las mentiras sobre las que está apoyada esta reforma eh, con qué intención eh, qué intención o fin o cabo ten de eh, perjudicar a la ciudadanía. Eh, unha vez máis beneficiar a catro privilexiados que xa son privilexiados pero pretenden ser máis privilexiados todavía a conta dos dereitos dos cidadáns. Además, habrá movilizaciones para denunciar la supuesta privatización a las que invitan a participar a todos los ciudadanos.